nan jo agamo do kata bangki batang taranda kolai buli pinta jo pinto sesampan kita satu tujuan sehat sejahtera masyarakat Tanjuang elok dicalia jodi kagumi nyaman hidup di dalam kampuan yang baradai unggul nan jo madani. Oi dun sana jo kawan-kawan molas sisiakan ngata jo bare ikuan bersama nan diharapkan pilihan nan mudo nan sabana tage. Oi kawan-kawan nan jo dun sana molas sisiakan ngata jo bare mari dipilih yo nomor ampe pilihan mudo yo Herman Saleh. Adai nan jo agamo do kata bangki batang taranda kolai buli pinta jo pinto sesampan kita satu tujuan sehat sejahtera masyarakat Tanjuang elok dicalia jodi kagumi nyaman hidup di dalam kampung baradai unggul nan jo madani. Oi dun sana jo kawan-kawan molas sisiakan ngata jo bare dukungan bersama nan diharapkan pilihan mudo nan sabana tage. Oi kawan-kawan nan jodun sana molas sisiakan ngata jo bare mari dipilih yo nomor ampe pilihan mudo yo Herman Saleh.